Үтүө күнүнэн күндү партнердар уонна бүгүҥҥү прямой эфири көрөөччүлэр! Биһиги Global Trend компания Саха сиригэр үлэлээбиппит балтараа сыл курдук буолла. Глобал 18 сылтан саҕалаан үлэлии турар Болох саҥа продукциялара Саха сиригэр кэлэннэр олус элбэх киһи доруобуйатын көннөрдүлэр. Уонна оттон билиҥҥээҥҥи дылы элбэх киһи ылан иһэн доруобуйатын көннөрөн күн аайы дьон махталын ыла олоробут. Биһиги Global Trend компаниябыт бу Саха сиригэр кэлбитэ уже мартыттан, ол бу пикка дылы уже кэлбитэ хин ыраатан эрэр буолла дии. Ол гынан баран бу Саха сиригэр бу биһиги компаниябыт именно Казахстантан кэлэн бу наһаа үчүгэй продукциялары аҕалан бу бальзамнары, спрей-концентраты, иммунолюксу, зубной пастаны, элитнай на кобыле молоке оҥоһуллубут косметиканы аҕалан эппиккэ дылы күн аайы дьон махтала, дьон результата элбээн иһэр. Мин дьиэ кэргэммин ним туһунан кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Биһи дьиэ кэргэнинэн испиппит сылтан отто бу продукцияны, бу бальзамнары, бастаан бальзамнартан саҕалаабыппыт. Мин оттон бэйэм эмиэ уруккуттан атын бу үчүгэй натуральнай уопсайынан битэмииннэрдээх, оттотун оһолуу битэмииннэрдээх компанияларга үлэлээбитим. Ол иһин бу именно аптека эмиттэн эмин буолбакка эрэ бу маннык от-мас битэмииннэри испитим ыраатта. Ол иһин доруобуйабар элбэх результаттары ыламмын үөрүүм муҥура суох. Global Trend компания бу продукцияларын мин бальзамнартан саҕалаабытым. Күҥҥэ биирдэ сарсыарда ойон тураат даҕаны стакан сылаас ууну иһэн баран 0,5 миллиграммтан олох кыраттан били шприһин оботтордохо кубик аҥарын аҥарыттан тылым анны тутан испитим. Кэргэмминээн испиппит. Кэргэним ол бириэмэҕэ ровно наһаа улаханнык аллергиялыы сылдьар бириэмэтэ этэ. Бу бальзамнары иһэн баран кэргэним хараҕа уонна мунна наһаа күүстээхтик аллергиялаабыта. Онно бу үһүс күнүгэр уже бу хараҕын проблемата кыһыйара, аһыйара, барыта кытарбыта, барыта үһүс күнүгэр ааспыта бу бальзамнары испитин кэнниттэн. Онтон сыыйа куттаҕа куттаҕар гастриттаах, олох эрдэттэн уруккуттан быһа гастриттаах. Онтон бу маны иһэн баран куттаҕын ыарыыта кыратык биллэрэ сылдьыбыта, онтон ааспыта. Билигин кини бу куттах ыарыыта, төбө ыарыыта, давление, аллергия диэни бу уже сылтан ортоҕо дии, олох билбэт. Наһаа үчүгэйдик киһиэхэ сэниэ биэрэр, наһаа үчүгэйдик киһини утутар бу биһи бальзамнарбыт. Мин эмиэ бэйэм наһаа улахан энергетическэй киһибин. Онон бу продукция миэхэ эмиэ наһаа көмөлөстө. Онуттан самое главное биһиэхэ сааһыран иһэр дьоҥҥо бу сэниэ наада буолла дии, сэниэбитин биэрэр эбит. Онну биһи наһаа сөбүлээтибит. Мин дьиэ кэргэммэр оҕолорум иһэллэр. Оҕолорум, сиэннэрим бары иһэллэр. Сиэннэрбэр наһаа үчүгэй результаттардаахпын, оҕолорбор эмиэ. Онон биһи дьиэ кэргэн бүтүннүүтэ бу продукциялары олус сөбүлээн, ылынан, результакка тахсаммыт бары күн бүгүнүгэр да иһэ сылдьабыт. Бастаан бальзамнартан саҕалаабыппыт, бальзамнары испиппит, онтон постепенно спрей-концентрат Павла Сприн ууга ыстаран испиппит. Билигин биһиги бу бальзамнары уже улаханнык испэппит. Бу спрей-концентрат Павла Сприн диэн кини бу биһиги манна бэйэтэ бу иһигэр спрейдаах, бу спрейин биһиги биир спрыск 10 литр ууга астараммыт бары иһэ сылдьабыт дьиэ кэргэнинэн. Онон оттон оҕолорбор, сиэннэрбэр наһаа результаттар бааллар, кинилэр наһаа чаастатык обычно били кыра оҕолор наһаа чаастатык ыалдьаллар дии, ОРВИ, ОРЦИ. Онон билигин бу продукцияны иһиэхпиттэн ылата биһи дьиэ кэргэҥҥэ итинник ыарыы оттон чаастатык оҕо ыалдьара иннинэ тохтоото. Онон биһи наһаа үөрэбит. Уонна обычный уубут мертвая вода дииллэр ученайдар. Ол ата пикала туох да микро-макроэлемена суох, туох да витамина суох. Ол иһин просто ыраас эрэ кини дьүһүннэн да, а так туохтааны туһаны киһи организмыгар биэр, киһи клеткаларыгар биэрбэт. Онтон бу если биһи бу спрейи ыстардахпытына, уу структуратын бу спрей киирэн полностью уларытар. Кини коэнзимнаах 80%. Онон самое главное хас биирдии клеткабытын ыраастыыр, питайдыыр, эпикылы биһи шлакпытын, токсиннарбытын, куһаҕан свободный радикалларбытын барытын ыраастыыр. Уонна самое главное биһи күннээҕи аспытыгар суол витаминбитин биэрэр. Бу биһиги продукцияларбыт эм да утахтар, баат да утахтар, кинилэр просто биһиги аһылыкпыт буолаллар. Ол да биһи күннээҕи аспытыгар тиийбэт витаминнэрбитин биэрэннэр хас биирдии клеткабытын аһаталлар диэн. Ол иһин оттон биһиги бу постепенно иммунитеппыт үчүгэй буолар, постепенно сэниэ кэлэр. Основном саастаах дьоннор үчүгэй баатык утуйар буоллубут дииллэр. Оттон туох бар киһи проблематын барытын орган клеткаттан турарын быһыытынан именно клеткаларбытыгар үлэлиир буолан туох бар организммытын постепенное восстановление на клеточном уровне оҥорор. Вот. Онто биһи билин бу дьиэ кэргэн полностью спрейдаах уутун иһэ сылдьабыт. Наһаа үчүгэй, наһаа туһалыыр. Онтон как профилактика 10 литр ууга биирдэ ыстарар буоллахпытына, как лечебное кычытан биэрэбит, биир спрыск на 5 литров воды, на 3 литра воды. Ото билин бу улахан ити куһаҕан вирус инфекционный ыарыылар наһаа элбэхтэр дии. Ол время даже дьоннор на 1 литр, если ыарыйдахтарына на 1 литр биирдэ ыстаран бараннар, онно улахан дозанан иһэннэр результат бу билиҥҥи ити буола турар инфекционный ыарыыларга результаппыт наһаа элбээтэ. Онтон биһи бу саха сирэ эрэ буолбатах, бу аан дойду барыта бу биһи продукцияларбытын иһэ олороллор. Аан дойдуга тарҕанна биһи продукциябыт бу биир-икки сыл эрэ иһигэр. Онон результатын наһаа үчүгдүк биэрэ олорор. Бүгүн биһи прямой эфирбытыгар биһиги компаниябыт чаҕылхай, активнай партнердара кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Кинилэр бүгүн эһиэхэ наһаа үчүгэй бэйэлэрин результаттарын, бэйэлэрин чугас дьонноро бу продукцияны иһэн ылбыт результаттарын кэпсээннэр эһигини кытта үллэстиэхтэрэ, санааларын үллэстиэхтэрэ. Казах учуонайдара 2000 сыллаахха ситэрэн-хоторон бу доработкалаан оҥорбут буоллахтарына, бу продукциялар биһиэнэ Сэбиэскэй Союз саҕаттан кэллилэр. Ол иһин биһиги наһаа үөрэбит, бу Сэбиэскэй Союз саҕана да биһи Сэбиэскэй Союз оҕолоро буоллахпыт дии. Ол саҕана дьэ бу 48 учуонай биһиги бу продукцияларбытын улахан научнай үлэни оҥорон, бу ситэрэн-хоторон, натуральнай айылҕа үүннэрбит отторунан оҥорбуттара бу күүстээх үлэ дьиҥинэн байыаннайдарга анаммыт үлэ үлэ. Бу биһиэхэ боростуой норуокка кэлэн, биһи боростуой норуот, боростуой дьон бу маннык үчүгэй уникальнай, олох эксклюзивнай продукцияны иһэммит, кырдьык даҕаны чахчы доруобуйабытын көннөрө сылдьарбытыттан наһаа үөрэбит. Уонна бу компаниябыт салалтатын, учуонайдарын, конечно, махтанабыт, махталбыт муҥура суох. Билигин мин эһиэхэ бэйэтин результаттарын кэпсииригэр тылы биэрэбин. Биһиги компаниябыт чаҕылхай партнеругар, кини биһиги компаниябытыгар кэлэн менеджер статуһугар тахсан олус үчүгэй результаттаах. Кини Людмила Бултакова. Дорооболорун, Людмила диэммин, 55 саастаахпын, пенсионербын, үлэлээбэппин. Мин бастакы диагноһым буллаҕына бу маннык көрдөрүөм сөп. Бу илиибин көрүн эрэ, бу витилиго диэн диагноз. Бу икки сыл анараа өттүгэр мин соҕуруу баран кэлбитим Крымҥа биир айын. Ол кэлбитим кэннэ илиим мудабайт маннык була хаалбыт. Наһаа мудаҕа хотя эрэ ытым били үрүҥ обычно маннык дьоннор баар булааччылар дьин мин онурук бурдук диэн дьиннээхтим маннык хайаан эттэхпинэ буллаҕына мин абааһы да көрдүм онтуйбуттан буллаҕына били комплекс иһин бөҕө буллаҕым дии дьэ инник буолла онтон ровно эдьиийим дьарыктана сылдьар этэ манна бу бальзамынан ол дьарыктана сылдьан миэхэ просто бальзамнай ис диэбитэ Анаатым модутун ол хайдах мин илиибэр көмөлөһүө дии санааммын баста итэҕэйбэтэхпин лаам дии. Ол итэҕэйбэккэбин иһэрбэр бу даже бу хаацка түһэримиппин. Э? Онтон истим чондук буолла ыйытта ону илиибин хоторо-хоторо көрөбүн. Конечно, баар баарын курдук баар. Онно ырыттым хыл буолла хылтан орто. Хата наһаа атын диагнозтарбын ол туох этэй бронхиттаах этим. Күһүн хаас обязательно ыалдьабын. Ол ыарыйдахпына онтукайымнаах пневмония. Постоянно пневмониялааммын күһүн хаас балыһаҕа киирэр этим. Ол онда кэлэн бараммын эмиэ балыһаҕа киирэн тахсыбытым. Ол Крымтан кэлэн бараммын икки өттүбүн хам туттараммын күөх айындары дьэбби түрөп куйааһыгар диэбиккэ икки өттүбэ хам туттаран бараммын балыһаҕа киирэн тахсыбытым. Дьэ оннук буолла онтон дьэ арай бронхитым иин аас хайдары маннык илиибин хайаабаппын көрбөппүн төрүт даҕаны. Побочнайдарым диэби курдук бронхитым ааста, өтөллүүрүм суох буолла. Аны оҕолорбутун иэн бартын иһэттим, иһэннэрбэр игин. Аны онтугайым эмиэ результаттаннылар. Ол сэнэн бэйэм даҕаны кыра-кыралаан бындык туохха киирдибит. Дьиэнэн бэйэ-бэйэбитин кэтэнэбит. Ол сылдьаммыт былаана биирдэ уолум кэллэ, былырыын кыһын эбит. Кэллэн этим, ма илиигин көр эрэ диэтэ. Илиибин көрбүтүм кырдьык илиим бу билигин бу көрдөрөбүн ыппыраасса. Ол иннинэ бастаан бу түһэрбиппин, онтон бу түһэрбиппин кэтэһэр быллаам диэ. Барыы да курдук буолбут. Көстөр да? Бу иккис сырыыбар түһэрэн бараммын быйыл кыһын. Вот. Испиккини диэтэххинэ буллаҕына икки набору сразу испитим. Онтон иһэн бараммын бу Павлов Спринга көспүтүм манна. Билигин даҕаны ити ылам офистан оҕолор кыргыттар атыылыыллар, онтон ыламмын пыдысканан атлаһаммын иһэбин. Бу билигин даҕаны данное время иһээдьибин. Дьэ тугум этэй бронхитым ааспыта, улаханнаҕа баппын, ханыырыларгын төрт ыалдьыбатыбыт. Аны кыһын буллаҕына туох ыла сылдьыппыт зубной паста. Күөмэйим ыйдьаарыҥ бүтэр дьимин зубной пастаны ойон турутарым хайҕан да хайҕан. Бүттэ биир-икки күн өрүйдүм. Бүттэ уонна вообще үчүгэй. Уонна буллаҕына тугу этиэхпин баҕарабын диye. Мин бэйэм туохпар структурабар туохтар результаттар бааллар. Туох диэхпин сөбүй баттахтара били түһэр дьоннор түспэт буолан хойдон даже хараарбыт баттахтаах дьоннор бааллар. Ол барыта дьиҥэ хацкаларга баар ону ити билин кыайан көрдөрбөтүм, көрбөтүм. Вот. Итигирдик туох этэй Бальзамнары иһин, бальзам хас дьиэ аайы барытыгар баар буоллун диэн этэбин. Тугу өйдөөбөтөххүтүн баһаалыста миэхэ эрийиэххитин сөп. Спонсоргыты, спонсордар мин номербын билэллэр, барыгытыгар эппиэттиэм. Спасибо. Үтүө күнүнэн мин Дария Корякина диэммин. Бу Нана бальзам туһунан 17 сыллаахтан истибитим. Онтон хаама кэнники результат бу балтыбыттан Татьяна Николаевнаттан истэн бараммын ылан испитим. Бэйэм диагнозтарым диэн үрдээх оттон гепатит, хронический холецистит, гастрит, Элбэх ЖКТ барыта куртаҕым өттүнэн барыта ыалдьар этим, аһаатым даҕаны туалет диэки сүүрэр, билигин наһаа эрэйдэнэр этим уонна күһүн саас хроническай бронхиттаах этим, обструктивнай, иннинэ кыһын саас наар балыыһа система Биирдэ да өрөөбөккө оннук сылдьыбытым, балыыһа минэн эмтэммитим, конечно. Онтон билигин Нана бальзамы ол иһиэхпиттэн ылата олох үчүгэйбин. Вируснай нагрузкам олох суох. Үлэбиттэн кэлэрбэр вообще сылайан күҥҥэ наһаа сылайар этим. Күнү сарсыарда үчүгэйдик туран баран киэһэ киһи наһаа сылайар этэ. Билигин буоллаҕына олох сылайбаппын. Бу Нана бальзамы мин саҕалаабытым март ый 18 сылтан, онтон кэргэмминээн иккиэн испиппит. Ити эппиттэн күлүн 0,5-тэн саҕаламмыт уонна уутун үчүгэйдик тутустахха үчүгэй баҕайытык киһини сэниэлиир, энергия биэрэр, утуйарын тупсар. Дьэ, барыта тупсан истэ, билигин вообще аһаатахпына туалет диэни туһунан толкуйдаабаппын. Аны буоллаҕына Ол кэнниттэн бу Павлов Сприн испиппит, билигин даҕаны эмиэ иһэ сылдьабыт. Нана бальзам уопсайынан наһаа туһалаах диэн түмүккэ кэлбиппит. Мин бэйэм структурабар эмиэ үрдээҕин туһаммыт дьонум элбэхтэр. Холобура, бэйэм үчүгэй буолуохпуттан ылата мин подругаларым бары ылан иһэллэр уонна эмиэ үрдээҕин көмөлөстө. Ол курдук биир подругам бу соторутааҕыта олох улаханнык ыалдьан балыыһаҕа киирбитэ. Онно киирээт даҕаны инсульт биэрэн баран кома түспүтэ. Кома кэнниттэн бүөрэ аккаастаабыта, тыҥата аккаастаабыта. Аны буоллаҕына быара вообще эмиэ анализтара гинэ барыта наһаа куһаҕан этэ. Кини оннук комаҕа өр баа сытан баран тахсыбыта. Ол таххыбыта кэнниттэн эмтэнэ түһэн баран балыыһаттан таххыбыта, ол таххыбыта сразу нано бальзамы биэрбит. Билигин иһэн Дьиэтигэр баар, үчүгэйдик хаамар, илиитэ-атаҕа үлэлээн эрэр. Онон эмиэ бу Нана бальзам туһата улахан дии саныыбын. Оҕолор эмиэ ити кыра оҕолорбутугар эмиэ дьиэ кэргэммитинэн барыларыгар иһэрдэбит, иммунитеттара күүһүрэр. Уонна ити туох зубной паста эмиэ үчүгэй баҕайы. Зубной пастанан уһуннаххына була тииһин налета игин барыта түһэр эбит, бу гингивит игин киһи тииһэ ыалдьара игин барыта суох буолан хаалар эбит. Үчүгэй, аны буолла стоматит оҕоҕо вообще наһаа үчүгэйдик действуйдуур эбит, биһи кыыспыт тура стоматиттаан таххар этэ, билигин стоматит диэн эмиэ омунна үчүгэй. Онон кытаатын бу ыарыы кэмигэр, коронавирус кэмигэр ылан бу нааны бальзамы иһиэххэ наада, киһи иммунитетын наһаа тупсарар уонна главное киһини настроениетын, энергиятын барытын тутар аллаха үчүгэйдик действуйдуур. Утуйаргыт да үчүгэй буолар, аһыыргыт да үчүгэй буолар. Аны кини били состава элбэх 189 оттон буолан действиета улахан. Ону буоллааны дьоннор наар этээччилэр биһи да отторбут үчүгэй диэн. Кыдьык биһи отторбут үчүгэйдэр, но биһи отторбутун барытын биирдиинэн эрэ эһэбит. Инньэ гынан буолла кини туһата мин саныахпар наһаа бу Нана бальзам курдук күүскэ действуйдаабат дии саныыбын. Холобура манна буолла 189 от барыта киирэр. Уонна буоллааны били вытяжката үчүгэй, водяной, ханнык да спиртовай туохха буолбатах. Кини бэйэтэ водяной настойкаҕа инньэ гынан киһиэхэ действуйдара сүрдээх үчүгэйдик тиийэр диибин. Дии санаатыбыт. Биһи оннук бары иһэ сылдьабыт. Чэ, онон бу ыарыы кэмигэр Нана бальзамы ылан бэйэҕит тускутугар үчүгэйдик туһанан иһиэххитин наада. Кини холобура действиетэ диэн иммунитеты күүһүрдэр уонна була клеточный уровень буолан били саҥа клеткалары үүннэрэр, эргэ клеткалары түргэнник таһаарар дии санаабыт. Ол иһин буоллаҕына обновление организма барар буолан үчүгэйдик действуйдур. Дьэ мин иннэ этэрим уонна манан бүтэр баһыыбаларым. Эһиги иһиттигит бу биһиги компаниябыт чаҕылхай опыттаах медигын, фельдшерын, биһи командабыт менеджерын Дарина Дария Корякинаны. Билигин эһиги истиэххит биһиги компаниябыт бронзовай директора Валентина Иванова сытар. Добрый день, уважаемые партнеры, добрый день, лидеры, добрый день, потенциальные клиенты. Я Иванова Валентина, работающий пенсионер. 20 лет я отработала врачом-акушер-гинекологом в родном Хангаласском районе и последние 10 лет заведующей родильным отделением. То есть 20 лет я отработала у постели больного. Последующие 20 с лишним лет я также работаю врачом, но только организатором. Провожу разъяснительную работу с застрахованными гражданами. Как я пришла к компании Global Trend? Каким образом? Дело в том, что после 30 лет у меня начались проблемы со здоровьем. Сейчас я понимаю, что это была зашлакованность организма, но тогда это я не понимала. Лечилась с помощью наших лекарств медикаментозных. И в 2 года один раз я выезжала на санкурортное лечение. Но это вот санкурортное лечение, оно помогает где-то на полгода, тем более при нашей стрессовой нагрузке у врачей. Потом, после того, как переехала в Якутск, в конце 90-х годов я познакомилась с врачом, педиатром в то время, Себакозовой Светланой Семеновной. Она мне открыла вот мир БАДов. И с тех пор 20 лет я принимала периодически БАДы, не постоянно, но проблема была в том, что это были разные компании, это типа сетевой маркетинг я знала, сетевой бизнес я знала, везде я пихалась, везде я вступала только из-за скидки. Но я нигде не выросла, потому что улучшение было временное. Сейчас я понимаю, почему. Потому что они в клетку не входили, они вокруг да около бегали. Но улучшение было. Потом, когда заболел муж, мы стали кушать вдвоем, я его поддерживала. И где-то в конце, вот, да, в прошлом году я решила, все, хватит, мужа буду кормить БАДами, а сама я буду себе варить кисель лечебный. И стала варить. До этого, ну, я хочу сказать о том, что я была, ну, была, наверное, есть кардиобольная. Что значит кардиобольная? Это значит, что джентльменский набор лекарств включает четыре наименования стоимостью более 3000 рублей. Там одно разжижающий препарат стоит 3000, потом его еще надо подобрать. Его надо пить аккуратно. Почему? Потому что если кровь не разжижать, то наступает осложнение грозное. Вы все это знаете. Это вот, поэтому я вынуждена была все эти лекарства принимать, плюс еще санация мочевыводящих путей, плюс еще надо приобретать БАДы, плюс еще надо приобретать антибиотики. Получается тоже 5000 рублей в месяц. В прошлом году мы проводили семейное торжество, и я увидела свою сестру Юлию Егоровну Наговицыну. Она изменилась, она так хорошо, она похорошела. Я у нее спросила: ты что пьешь-то? Она говорит: ну что, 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 нанобальзамы, я же вам говорила, уже 3 месяца пью. Да, я думаю, надо же, Юлька пьет, а я отстала. И так с конца августа прошлого года я стала пить нанобальзамы, стала пить каплями под язык. Но я немножко проигнорировала, и у меня пошла чувствительная чистка. Угу. Ну, потом, ну, я, понимаете, если вы уже подписали, заключили контракт, то вы должны сами пихаться, тормошить спонсора. Я стала там тормошить спонсора, и там я прочитала, значит, все партнеров, потом в интернете тоже копалась. Ученого среди кардиобольных, и он там сказал, и там я уже поняла, что значит синдром обкрадывания, что лучше, чем больше проблем, тем меньше доза, и нельзя игнорировать, значит, питье воды, и нельзя игнорировать, значит, приседания. А приседать я очень не любила. Утреннюю гимнастику я делаю уже годами, а вот приседать я не любила. Оказывается, надо было делать. Значит, короче говоря, в течение нескольких месяцев я приспосабливалась к нанобальзамам, но с первых дней пошла энергия. Пошла энергия, и я поняла, что нанобальзамы – это клондайк. Надо было уже шевелиться. Ну, сейчас у меня есть команда. Ну, короче говоря, какие мои результаты? Я освободилась от этих 5000 рублей ежемесячных. Мне сейчас нужно только 3000 рублей на нанобальзамы и никаких проблем. Кушаем мы также, ну не совсем так же. Продуктов покупаем меньше. Раньше покупали, ну, если не ящиками, то пол ящика это точно. Сейчас берем только килограммами. Овощи, фрукты также они присутствуют, но тоже берем все помаленечку, но все хорошее, качественное. И кушаем, раньше кушали где-то 5-6 раз в день. Я не могла вот 5-6 часов выдержать. Мне нужно было перекусывать, чтобы вот после работы добраться до дома, чтобы с пункта А добраться до пункта Б. Мне нужно обязательно было с собой держать вот это вот горсть лекарств от сердца, от почек, там, от всего-то, от головной боли. И бутербродик или конфеты. И, ну, понятно, да? А сейчас мне этого не надо. У меня вода, Павлов, спринтка разведенная и никаких таблеток. Ну, хорошо было, если был бы спрей такой раз пшиканул, да, на какой-то период. Но я думаю, она на стадии уже выпуска. Вот такие у меня результаты. У нас пьет вся семья. 5 сестер, 2 брата, невестки. Все пьют, кормлю и внуков. Но я хочу еще раз сказать о результате моего партнера Анны. Самая первая, к кому я пошла, это была Анна. Она инвалид. Я знала, что, конечно, с суставами большая проблема, тем более у нее она оперирована, провели эндопротезирование. Вот. И я пришла к ней, и она как-то на меня посмотрела, а до этого она на эти БАДы не принимала. Я сколько ей уговаривала, бесполезно. А тут она посмотрела и говорит: кажется, у тебя как-то ты изменилась, говорит. Я беру, я возьму, ну я хоть это догадалась, взяла на всякий случай 2 набора. Один, значит, показать, а второй, думаю, может, она возьмет. И говорит, возьму не только себе, но и внучке. Оказалось, что внучка у нее больна. Девочка-подросток, она отличница, очень хорошо учится, но они все считали в семье, бабушка, папа и мама считали, что девочка ленивая. Назовем ее Машей, потому что Маша все время сидит перед компьютером, хорошо учится, и на этом все. И они решили: давай, Маша, ты станешь поактивнее, ты такая ленивая, запишем-ка мы тебя на бассейн. Девочка согласилась, провели анализы, и у нее там белок в моче зашкаливает. Девочку положили в стационар, И выявили заболевание почек. Ну, у девочки даже серьезное заболевание. Вот, обследовали, вот, и она говорит, я возьму для, дочь, для внучки. Хорошо, я так обрадовалась, и у меня прямо энергия-то распирает, мне так интересно. Я звоню ей каждую неделю, она говорит, нет, все нормально, все нормально. А ей Аня говорила, у тебя с сердцем будет хорошо. Она говорит, у меня сердце не беспокоит. Я говорю, у тебя с почками? Она говорит, у меня почки тоже не беспокоят. Прошло 3 недели, я ей звоню, и она сама мне говорит, ой, мне так хорошо стало с сердцем. А я ей говорю, у тебя же сердца не было. Нет, есть, оказывается, говорит. Я сейчас, говорит, хожу без одышки. А она проходит вокруг озера, и зимой, и летом, скандинавская ходьба. Говорит, у меня одышки нет, и потом, говорит, у меня этот, и с почками, говорит, проблем нет, уже поясница. Я думаю, надо же, у нее и почек же вроде не было. А я говорю, а как внучка, как внучка? Она говорит, внучка вроде бы ничего, но мы ждем анализы. Прошел месяц, внучка сдала Маша анализы, и вы представляете, анемии нет, и нет, анализ мочи тоже прекрасный. Вот. И так они продолжают пить. Вот прошло где-то полгода, стало хорошо у Ани с суставами. Суставы стали гибче, подвижнее. Но энергию у нее, она вообще Далбар Хотун. То есть я не спрашиваю, вот в следующий раз же надо будет заказывать, у тебя когда пенсия-то? Она же пенсионерка, она мне говорит, моя пенсия, моя зарплата не зависит от даты выдачи пенсии. Ну, потому что есть маленький бизнес. Я думаю, ой, как хорошо. И вот после Нового года мне уже мама сказала, значит, такая радостная, девочки отменили гормону. Я ее смотрела, она приезжала как раз высокая, стройная, красивая девочка. А до этого она была опухшая, потому что у нее были отеки, и плюс еще и гормоны. Вот такой хороший результат. Кроме того, у меня была, не была, а есть родственница, у нее онкология. Значит, ее во время диспансеризации выявили рак молочной железы ранней стадии. Но у нее еще был. Это она говорит, что хронический бронхит. И вот она после радикального лечения ходила по маршруту онкодиспансер, Национальный центр медицины и онколог, врач-онколог или врач-участковый терапевт Центральной районной больницы. Так и она ходила. Онкодиспансер, Национальный центр медицины и свой врач. В конце концов, я стала ее ругать, говорю, Валя, есть же препараты, ты же работаешь, кроме того, ты пенсионерка, возьми вот нанобальзамы и попробуй. Она говорит, ча-ча, попозже, попозже. В конце концов, она не выдержала и говорит, ну там что было-то, говорит, это. И она попала в такой момент, когда заказы она ждала 2 недели. Пришли заказы, я через сына ее доставила в Покровск, и она начала принимать. И у нее эти, ходьба у нее прекратилась, у нее появилась энергия, кашлять она кашляет, но, правда, у них там лаборатория холодная. Но в любом случае она эту зиму пережила, больше она на больничном не была. Химиотерапию она завершила хорошо. И по моему предложению она пропила иммунолюкс. Правда, один флакон, мы это с ней вдвоем разделились. Но я ее, конечно, пропинала. Сейчас уже там разговора нет. Харчым суох, там туда-сюда. Она знает, что бальзамы – это жизнь, бальзамы – это энергия. И уже она настроена на будущее, на хорошее, светлое будущее. Также и у Ани качество жизни изменилось. Вся, мало того, дети, они как-то игнорировали ее, стали дети принимать, но посезонно. А вот Павлов Спринг они пьют уже постоянно. Поэтому я считаю, что в каждой семье, в общем-то, парочка нанобальзамов должна быть. Кроме того, если хотите получить хороший эффект, должен быть Павлов Спринг. Ослабленным больным, вот бывают же такие вот вялые, вялые, вроде ничем не болеют, но сэниэлэрэ суох. Таким надо обязательно принимать иммунолюкс. В компании Global Trend у нас есть и врачи, у нас есть хорошие лидеры. Теперь можете обращаться к своим спонсорам. Никто вам ничего не откажет. Всего доброго. Спасибо за внимание. Билигин бэйэтин результаттарын. Генеральный директор Маргарита Фураева. Дорооболоруҥ. Мин атым Маргарита диэн Ньурбабын. Сааһым биэһин сэттэ. Бу нано бальзамнар туттаммын результаттарбын кыргастык кэпсиэм. 2010 сыллаахха саас истибитим. Аха, миигин былына Мотя Явловская ыҥырбыта. Онно кэлэммин истэн бараммын наһаа сөхпүтүм. Бу коробкатын бу пузырочектара связи хагаланна. Хэп бу кэпсээбиттэрэ бу 169 үүнэйиттэн турар уонна балаана киһи организмыгар барытыгар били көмөлөһөр диэн. Ону наһаа сөхпүтүм бу Туох баар бу тус-туһунан быар эмэ, бүөр эмэ, ол харах ханаллаах эм, ол сүрэххэ, давлениеҕа, ол хаахаргар, сүһүөхтэргэ эҥин диэн буолбакка, бу киһи организмыгар барытыгар көмөлөһөр диэни истэн бараммын, аһа уонна наһаа били үөрэ истибитим уонна сразу отой тутта иликпинэ мин сөбүлээбитим маны. Наһаа да наадалаах тугу учуонайдар айбыттара эбит диэн наконец-то диэммин наһаа үөрбүтүм. Уонна, конечно, кэлбитин кэннэ туттааппын кытта уже хассыҥыттан я сразу почувствовала. Сэниэ бөҕөтө киирбитэ. Тоҕо диэтэххинэ мин суткалаах үлэҕэ үлэлии сылдьыбытым ол кэмҥэ. Онон былаана били утуйар уум былаана мин маннык ыһылла сылдьар этэ. Вот хаһан барар утуктуу игин сылдьааччыбын. Вот ол онтон хаҕаламмыта, онтон үчүгэй баай тиһэниилээх этим. Аха уонна соторука минэн биир нэдиэлэ игин буолан баран балана артистка хаҕаланна быһыылаах муннубуттан игин просто ыалдьыбатаҕым буолан баран туох туох уу бөҕөтө игин сүүрбүтэ үһү. Аха уонна баллана муннум үөһэтиттэн туора капля курдук түһэр этэ. Онон баллааны мин эбэһээт ыалдьар быллааммын били хаас, күһүн, хаһан баҕарар киһи грибинэн хаптарар дии. Ону ыалдьа-ыалдьа атаххар хаамаһа дьаҥҥын ыалдьааччыбыт дии ол эминэн улахан дозалаах дьэ ол ампициллин иһэ-иһэ сылдьааччыбыт дии. Вот онон онтукам остаточнай ол риниппин ыраастаата быһыылаах дии санаабытым. Өөр баҕайы оннук хайаабыта, ырастаммытым. Вот онтон кэнники былаана хотор биир ыйым буолан баран быһыылаах кэнники чувствуйдаабытым оҕо ааспыттан күөмэйим ыалдьан хронический тонзиллит бу манна күөмэйбэр туох эрэ сыста сылдьар буолааччы мин былаана зубной щетканы маны кыһыйан ылбыт киһи баар ини дии санааччыбын эп онтон кэнники чувствуйдаабытым кырдьык күөмэйим иһэ ырааһыран хаалбыт этэ туох да сыста сылдьара суох этэ Холобур, муннум холобур өр ыарыйдахха эмиэ киһи муннугар туох эрэ эт курдук үөскээччи. Аһаан тукан баллаана били сыыҥ үөскэтэр, хайыыр өр баай проблема баа буолааччы киһи тыынарыгар. Вот онтон иһиэхпиттэн холобур мин билигин муннум ыппыраас диэххэ сөп вообще туохтаан да отход почти суох диэххэ сөп. Аха уонна үчүгэйэ диэн буоллаана бу балтараа сыл буоллаҕа дии вообще биир да эми испэккэ сылдьабын уонна тумуулаабатым уонна били улахан күөмэй ыарыыта игин диэн чэ суох ээ. Уонна мин результатым диэн былаана двусторонний мастопатиялаах этим. Аха, онтукам наһаа проблематын биллэрэр этэ уонна били кыра размердаах да буоллар били маннык туора дииллэр фиброма диэн дибит. Вот ол баар диэбиттэрэ, аха. Аха, онтон былаана ону иһэн испитим кэнниттэн билигин вообще туох не беспокоит это. Эмдерим ыдьыбаттар даҕаны. Ону бу карантин буоларынан сибээстээн мин хатаан до конца ол УЗИга түһэн ол тукабын били таһааттара иликпин. Ол фибромам хүппүт тутуох. Он и так хүппүт дии вообще проблемам суох. Ону таһынан былаана хабаҕым эмиэ үтүөрбүтэ. Онон былаана муостаҕа иин били урут атахыня үктэнэргэ били наһаа проблемалаах буоллахпына билигин төһө баҕарар киһи оннук атахыня сылдьыан сөп. Билигин онон хайыҥҥы кэмҥэ тем более өссө сүбэлиэм этэ бу күөх окко үктэниҥ, сииктээх окко үктэниҥ наһаа үчүгэй, бу наһаа үчүгэй күннэр тураллар. Вот онон буоллаҕына бары доруобай буолуҥ, бу бальзамнарынан эбэһээт туттуох. Бу бальзамнар нөҥүө киһи иммунитетын тутар бэйэтэ. Бу эмтэр буолбатах. Даже бу дозатын бэйэҥ даже тарталаҕын. Кып-кыра даже биир хааппылаттан хаҕалааҥҥын, ууга хурайаҥҥын да иһэҥҥин. киһи элбэх результат ылар. А так биир киһи нуормата буоллаҕына чайный ложка аҥара диэн дибот да ол буоллаҕына икки аҥаар миллилитр. Вот ол икки аҥаар миллилитргэ тиийиэххитигэр дылы холобур биэс хааппыла биир күн биэс күн онтон элбэтэҕит уон хааппыланы биэс күн иһиҥ оннук элбэтэн элбэтэн чайный ложка аҥаарыгар тиийэҕит һэ вот онон буоллаҕына туох да киһи куттаммакка сэрэхэчийбэккэ туттуон наада маны Аха, уонна былаана, конечно, всей семьей эмиэ иһэргит наһаа наадалаах. Холобур, бэйэҕит эрэ доруобуйаҕытыгар били бэйэҕит эрэ тускунан саныаххыт. Холобур, биһи дьиэбит кэргэммитигэр оҕолордоохпут, сиэннэрдээхпит. Аха, кинилэр эмиэ бары доруобай буолалларыгар уонна кинилэр оҕолоро эмиэ доруобай буолан төрүүллэригэр баҕарабыт. Вот, бу курдук спрей-концентрат Павла Спринтин бу туох баар Киһиэхэ ким баҕарар туттар кыахтаах бу маны эмиэ. Биир бырысканы ол уон литр ууга кутабыт дии. Вот онтон хаҕалаан ким баҕарар иһэр. Туоҕу наһаа үчүгэй эмиэ били эфигэ ордук үчүгэй. Аха. Мин балаана бу спрей бу тохтор бу наана бальзамын толору үс ый испитим. Ол кэнниттэн балаана хобугурдук спрейдээх ууну испитим. Онтон күһүн күһүнүгэр кэлэммин эмиэ биир набор эмиэ испитим. Онтон эмиэ бу саас эмиэ испитим. Онтон сынньанан бараммын хип-билиҥҥи кэмҥэ эмиэ эмиэ наана бальзамын хаҕалаатым, иһэ сылдьабын. Эп бу хип-билигин баллаҕына наһаа ити улахан кутталлаах ыарыы турда аан дойду үрдүгэр бу COVID-19 диэн. Эп Ааны буоллаана куттала диэн бу наһаа мутируйдуур, хайыыр. Онон буоллаана биһи организммыт манна бэлэм буолуохтаах ээ. Бэйэбитигэр бу ыарыы да киирдэҕинэ, ону кытта оххуһарга биһиги клеткаларбыт онно бэлэм күүстээх буолалларыгар биһиги бу бу нанобальзамы иһэбит ээ. Кинилэр именно ол онно аналлаахтар. Киһи клеткатын күүһүрдэн, куһаҕан клетканы таһааран, үчүгэй клетканы оҥорон таһаарар. Вот, онон буоллаҕына наһаа туһалаах, отой туһаныҥ тохтоор Эп, онон былаана мин командабыттан холобур элбэх киһи туһатын эмиэ кэпсиир, наһаа үчүгэйдик утуйар буолаллар, во-первых, сэниэ бөҕөтө киирэр, сүһүөхтэрэ үчүгэй буолар, аха, уонна эмиэ эппитим курдук эмиэ хабахтара үчүгэй буолар, уонна давление минигин холобур наһаа бу сүүрбэччэннэ сылы быһа иһэр дьоннор холобур давление эмин эмиэ тохтоппут дьоннор бааллар, болеутоляющайдарын эмиэ тохтотоллор. Онон буоллаҕына наһаа үчүгэй результаттар бааллар. Барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын уонна бары дьоллоох буоларгытыгар баҕарабын. Пока-ларым. Күндү партнердар, биһиги бүгүн биһиги Сахабыт сирин командатын, партнердарын наһаа үчүгэй результаттарын иһиттибит. Маннык результат биһиги Сахабыт сиригэр олус элбэх. Күн-түүн саҥа результакка тахсыбыт партнердар элбээн иһэллэр. Биһиги онтон наһаа үөрэбит. Кинилэр махталлара биһиэхэ эппиккэ өссө элбэх үчүгэйи, өссө элбэх инникини, кэскиллээҕи биэрэр. Онон да биһиги бу компаниябыт наһаа үчүгэй казахтар, бу биһи Казахстан норуота, Казахстан учуонайдара бу ситэрэн-хоторон оҥорбут наһаа үчүгэй продукцияларын иһэммит, сахабыт норуота барыта доруобай буолуон баҕарабыт, Бары сахабыт норуота бары чисто бары дьиэ кэргэнинэн бары бу бальзамнары, бу продукциялары, спрей концентраты уутутуар ыстараҥҥыт, иһиэххитин наһаа баҕарабыт. Биһи бары доруобай буоллахпытына уһуннук олоруохпут, дьоллоохтук олоруохпут. Уонна бу биһи компаниябыт продукцията олох үчүгэй, онтун олох көрдөрдө. Бу маны таһынан өссө биһиэхэ бу иммунолюкс диэн тиибилин кэпсээтилэр. Наһаа үчүгэй продукция кэлэн биһиги улахан проблемалаах дьоннорбутугар ити онкология буоллун, сахарнай диабет буоллун, инсульт буоллун, инник улахан проблемалары олох суох гынарга олус күүстээх Иммунолюкс диэн продукция кэлэн, эппиккэ дылы элбэх результаты бу Иммунолюкс биэрэ турар билигин кэмҥэ. Уонна то бу зубной пасталарбыт. Зубной пасталар оттон дьиэ кэргэн барылары наадалар. Зубной паста бу день и ночь диэн бу комплект буолар, биир набор диэн ааттыыбыт биһи маны. Маны эмиэ оттон бары тиис табары оҕоттон саҕалаан кырдьаҕас киһитигэр бары бу тииспитин суунабыт, тииспитин муҥхатабыт. Онтон туох баар инфекция, туох баар вирус барыта через рот ааһар дииллэр. Ону да кырдьык даҕаны биһи айахпыт иһэ постоянно дезинфекциялаах, ыраас буоллаҕына, постоянно свежай буоллаҕына, оччо, конечно, куһаҕан вирустар, инфекциялар да киирэхтэрэ суоҕа. Билигин бу как раз бу быйыл саас март ыйыттан ити коронавирус диэн ыарыы кэлэн дьону олус куттаата, дьону олус соһутта даҕаны. Бу аан дойдуга барытыгар тарҕаммыт ыарыы, вирус бу биһиги Сахабыт да сирин таһынан ааспата. Сахабыт да сиригэр ити ыарыыга ыалдьыбыт дьоннор олус элбэхтэр. Билигин даҕаны ыалдьа тураллар дьоннор. Онто биһиги бу именно туох да куттала суох оттортон оҥоһуллубут натуральнай от бу продукциялары иһэммит иммунитеппытын күүһүртэхпитинэ уонна бу туох баар испитигэр баар куһаҕан вирустарбытын, инфекцияларбытын барытын таһаарарбытыгар олус көмөлөөх бу биһиги продукцияларбыт буолаллар, биһи компаниябыт продукциялара. Биһи компаниябыт сайдан иһэр олус күүстээх, инникилээх компания кэллэ, Global Trend Company. Онон биһи бары бу компанияҕа кэлбит дьоннор бары наһаа эрэнэбит, итэҕэйэбит. Биһиэхэ барыбытыгар уже продукцияны иһэммит, уже итэҕэл баар, уверенность баар. Бу биһиги продукцияларбыт өссө тупса тураллар, билигин сотору өссө саҥа продукциялар таххаары тураллар, өссө уникальный продукциялар тахсыахтара. Онон тиэстэ бары биһиги бу бар дьоммутугар кэпсиэххэ, күндү партнердар, олох олорумуохха, хас биирдии убай буолуон наада. Бары оҕолорбутугар туох да куттала суох, эһээхэй оҕо иһэр, беременнэй иһэр. Мин кыракый олох сиэним Оливия күн сирин көрүөҕүттэн ыла иһэр, былырыын маай көтөрөөбүтэ. Кыыһым оло беременнэй сылдьан испитэ, кийиитим беременнэй сылдьан испитэ. Билигин кийиитим эмиэ кыра үс ыйдаах оҕолоох, оҕотугар кытта иһэрдэ сылдьар. Онон бу туох да куттала суох от, от настойдар буолаллар буоллаа дии. Маны бары ити история биһи иһиэхпитин наада. Онон бука баһаалыста бар дьоҥутугар кэпсээн, бары үчүгэй баҕайытык бу биһи компаниябытыгар кэлэн, өссө бу доруобуйабытын көннөрө-көннөрө наһаа үчүгэйдик манна үлэ миэстэтэ элбэх, киһиэхэ барытыгар үлэ миэстэтэ баар, үлэлээн, хамсаан, наһаа үчүгэй дохуоттаныын. Бу кырдьык даҕаны биһи компаниябыт салайааччылара олус даҕаны муударайдар, инникини ырааҕы көрөр дьон бу маннык үчүгэй улахан компанияны аҕалаллар. Бу биир-икки сыл иһигэр аан дойдуга таххан кэлэр диэн бу мээнэ-мээнэнэн буолбатах. Биһи компаниябыт наһаа түргэнник сайдан иһэр, олох түргэнник эппиккэ дылы барда, биһи онтон соһуйабыт. Дэлэҕэ бу балтараа сыл иһигэр 17 тыһыынча киһи аҥардас Саха сиригэр киириэ дуо диэн. Ол аата кырдьык даҕаны бу стремительнай, инникилээх, кыахтаах, күүстээх компания кэллэ. Онон уонна декларацията барыта чисто декларацията, паспора барыта баар, барыта провереннай, улахан научный үлэ түмүгүнэн тахсыбыт продукция буолар буолла дии. Туох бар клиническай, доклиническай испытаниятын бүттүннүүтүн барбыт продукциялар кэлэн тураллар. Клиническай испытаниятын биэс улахан клиникаҕа барбыт, икки сылы быһа барбыт продукциялар биһа кэллилэр. Онон оттон барыгытын Ыгар доруобуйаны баҕарабыт, бары чэгиэн-чэбдик буолуохха, бары чөл олохтоох буолуохха уонна бу биһиги Global Trend компания продукцияларын бары иһиэххэ, куттаммакка уонна бары наһаа үчүгэйдик, дьоллоохтук, уһуннук олоруохха диэн эһигини ыҥырабын. Бүгүҥҥү кыттыбыт партнердарга барыларыгар барҕа махтал. Инникитин даҕаны маннык результаттардаах, историялардаах эфирдары биһиги эһиэхэ анаан таһаара туруохпут. Көрсүөххэ диэри.